kui kallis on raudtee ehitamine? Kui mõelda Rail Baltica peale, no siis see on ikka väga kallis. 10 aastat tagasi arvati, et saadakse hakkama ligi 6 miljoniga. Oi ei, mis ma räägin, 6 miljardiga. Aga 1,5 aastat tagasi tuldi välja hoopis sellise numbriga nagu 23 miljardit. Ja see on lihtsalt raudtee. Selleks on vaja muidugi kruusa ja töötunde ja arvutamist ja planeerimist ja lepinguid ja siis, kui see valmis saab, siis sinna peale on vaja ronge ja seda sama raudteed tuleb hooldada. See väike raudtee siin, see ei maksa üldse nii palju. Selle hind oli 12 eurot ja mõned sendid peale. Seda on lihtne kokku panna. Materjalid on kõik komplektis. Lisaks veel vedur, 3 vagunit. Aga sellel oli üks viga. Siia vedurisse, kui panin sisse patareid, siis hakkas tööle küll. Aga see käis ainult 3 sekundit, siis oli mootor läbi. Aga mängida ikka saab. Nii et pole hullu. Sõidan siin natuke rongiga. Jeesus ütles enda kohta, mina olen tee. Ja ükski ei saa minna isa juurde muidu kui minu kaudu. Aga kui Jeesus on ta tee, siis ta on palju teistmoodi kui see raudtee, see väike raudtee, aga ka palju teistmoodi kui Rail Baltica. Räägime kõigepealt hinnast. On vale öelda, et Jeesus kui tee on odav. Selle tee eest on makstud määratu hind. Selleks, et Jeesus saaks meie teeks isa juurde, tasus ta oma eluga. Ta loobus täiesti oma positsioonist isa juures. Ta loobus oma positsioonist universumi valitsejana, oma taevasest toredast olemisest. Temast sai inimene nagu meie. Ta kannatas raskusi, ta kannatas puudust ja lõpuks ta loobus ka oma inimlikust elust, valides kannatuse ja surma ristil. Ja ma kindlasti ei eksi, kui ma ütlen, et Jeesus kui tee on mõõtmatult kallim kui Rail Baltica. Selleks, et ta saaks meid viia isa juurde, maksis ta tohutu hinna. Meie jaoks on aga Jeesus kui tee isa juurde tasuta. Seda on mõnikord raske mõista ja raske on ka sellega leppida. Kui tihti on meil justkui sisemine sund ise kokku vedada kruusa ja ehitada raudteetammi ja projekteerida sildu ja pidada maaomanikega läbirääkimisi. Maaomanikega. Kas siis selle maailma vürstiga või? Jah. Aga me tahame ise rajada teed isa juurde. Või kui mitte seda, siis tahaks maksta vähemalt oma osaluse. No umbes nii, nagu Euroopa Liit ei maksa Rail
Baltica eest kõike raha. Peab ise ka õla alla panema. On raske ette kujutada, kuidas saaks muidu. Päris ilma rahata. Ei saa ju midagi päris omaks pidada. Aga Jeesus kui tee erineb raudteest ja ka maanteest selle poolest, et ta ulatub igale poole. Rail Baltica puhul oli tuliseid diskussioone, kas see läheb läbi Tartu või läheb läbi Pärnu. Aga Jeesuse kui tee puhul selliseid valikuid ei ole vaja teha. Sest Jeesus kui tee jõuab pingutuseta iga inimeseni. Prohvet Jesaja kuulutab Messia töös selliselt. Me kõik eksisime nagu lambad. Igaüks meist pöördus oma teed. Aga issand laskis meie kõigi süüteod tulla tema peale. See on Jesaja 53:6. Iga lammas, kes on kadunud omamoodi. Tuhandeid on neid teid, mis viivad Jumalast eemale. Ja igaühel meist on oma tee, kus on valesti mindud. Igaühel on oma möödalaskmised, oma hirmud, oma vajakajäämised, igal oma moodi. Aga Jeesus kui tee kohtub igaühega seal, kus keegi on. Ükskõik, kuhu see lambuke on eksinud, millisesse rägastikku kinni jäänud, Jeesus kohtub temaga seal. Nagu piibli kuldsalm Johannese 3:16 ütleb, sest nõnda on Jumal maailma armastanud, et ta oma ainusündinud poja on andnud, et ükski, kes temasse usub, ei hukkuks, vaid et tal oleks igavene elu. Jaakob oli üllatunud, kui ta teel oma emapoolsete sugulaste juurde avastas, et taeva värav on temaga tema oma teedel kaasas. Ja tema oma teed olid sellised, et ta põgenes kodunt oma pettuse tegude pärast. Ta liikus surmahirmus edasi, nii kiiresti kui võimalik. Ja kui ta enam ei saanud pimeduse tõttu edasi liikuda, siis ta jäi magama suvalisse kohta. Ja unes nägi ta redelit taevasse, mida mööda inglid kõndisid üles ja alla. Ta nägi teed taevasse. Ja Jumal ise rääkis temaga ja andis talle ja tema järel tulevale soole tõotused. Jumal sai Jaakobi kätte nii üllatavas paigas. Jaakob oli ka ise üllatunud ja ütles, issand on tõesti selles paigas, mina aga ei teadnud seda. See on kirjas 1. Moosese raamatus 28. peatükis salmides 11-17. Jumal töötabki üllatavates kohtades. Jumal kohtub inimestega üllatavates kohtades. Jeesus ei pidanud paljuks reisida Sürofoiniikia aladele, et aidata naist, kelle tütart vaevas kuri vaim. Ellen White kirjutab raamatus Ajastute igatsus, et sealne elanikkond põlvnes vanast Kaanani hõimust, kes oli ebajumala teenija. Aga Kristus ei pidanud paljuks rännata sinna, et kohtuda selle naisega, et teda aidata. Ja kirjas on nii, et see oli ainus imetegu, mille Jeesus selle retke ajal teostas. Selle teo pärast oligi ta tulnud Tüürose ja Siidoni aladele.
kui üllatav. Või kuidas seletada seda, et Jeesus kohtus Saulusega Damaskuse teel? Kui üllatav. Kes oleks seda võinud arvata? Mitte kuskil piiblis ei näe me, et inimeste pöördumise lood oleksid täiesti sarnased. Ja et ka inimeste usus kasvamise lood oleksid sarnased. Jah, Jeesus on üks ja ainus tee taevasse. Aga ta jõuab iga inimeseni erinevalt ja pakub ka erinevat usuteed ehk kasvamist. Ja vastavalt sellele, kuidas keegi lammas on eksinud, vastavalt sellele, millises keskkonnas ta on, mida talle on õpetatud või mida talle ei ole õpetatud, vajab ta erikohtlemist. Ja seda erikohtlemist pakub just Jeesus. Ainus tee Isa juurde. Jeesus on ainus tee Isa juurde. Selleks ei ole õige õpetus. Selleks ei ole kuulumine õigesse kogudusse. Selleks ei ole head teod. Selleks ei ole õige eluviis. Korralik unerežiim, söök-jook, kõik muu tervislikkusega seonduv. Selleks ei ole ka põhjalik piibli tundmine, ega isegi mitte palvetamine, ega isegi mitte armastus. Kui mul ei ole päästvat suhet Jeesusega kui isikuga tema poolt saadetud püha vaimu kaudu. Paulus ütleb, et keegi ei suuda öelda, Jeesus on issand, muidu kui pühas vaimus. See on kirjas 1. Korintuse 12:3. Ei suuda. Isegi kui kõik need head ja vajalikud asjad, mida ma loetlesin, kõik need usuelu elemendid kokku laduda, aga ometi mitte omada isiklikku suhet Jeesusega pühavaimu kaudu, siis ei ole sellest kõigest mingit kasu. Ja vähe sellest, et ei ole kasu, kõik see muu ilma Jeesuseta väändub millekski inetuks, ebatõeliseks võltsiks. Ja selles mõttes on meil vajalik iseennast läbi katsuda. Me oleme ju kõik lambad, kes on läinud oma teed, kes on eksinud eri suundades ja seetõttu on meil igaühel erinev kiusatus mitte pidada Jeesust oma päästmise võtmeks, vaid midagi muud. Jeesus kasutab enda kohta metafoori teest, mitte selleks, et iseloomustada ennast kui jäika moodustist, mis vonkleb kõigutamatult mööda maastikku ja millel käijad peavad igaüks paratamatult läbima sama käänaku, sama metsasalu, laskuma täpselt samas kohas orgu ja tõusma kuskilt mäkke, kõik ühelaadselt. Mitte selles mõttes ei ole Jeesus tee, vaid Jeesus on tee selles mõttes, et tema funktsiooniks on viia inimesi Jumala juurde, Isa juurde. Pigem siis võiks võrrelda Jeesust kui teed mitte raudteega, mitte maanteega, vaid pigem päästehelikopteriga. Päästehelikopter ehk Jeesus on kõigile sama, aga need olud ja teekonnad, kus ja kuidas see kopter töötab, võivad olla ikka väga erinevad. Seetõttu peaks meil olema alandlikkust, mitte rakendada iseenda usutee mõõtu teiste suhtes.
On veel midagi, mille poolest Jeesus kui tee on erinev, näiteks sellest raudteest ja sellest rongist. Nimelt, Jeesus ei vea kunagi alt. Kui see vedur töötas ainult 3 sekundit, siis Jeesus töötab kogu aeg. Jah, ka päris raudteel tehakse suuri jõupingutusi töökindluse saavutamiseks, aga ikka juhtub olukordi, kui miski lakkab töötamast. Olgu siis põhjuseks masinate väsimine või inimlik eksitus või välised olud, näiteks ilmastik. Aga Jeesuse kui tee peale saab alati loota. Kirjas Filiplastele 1. peatükis 6. salmis kirjutab Paulus: ma olen veendunud selles, et see, kes teis on alustanud head tööd, lõpetab selle enne Kristuse Jeesuse päeva. Ja ta lisab järgmises salmis: nõnda ju ongi õige mul teist kõigist mõelda. Jeesuse päästevõimekust ei ole õige kahtluse alla panna. Jeesus suudab päästa igaüht. Nii nagu ma juba tsiteerisin varasemalt piibli kuldsalmi, sest nõnda on Jumal maailma armastanud, et ta oma ainusündinud poja on andnud, et ükski, kes temasse usub, ei hukkuks, vaid et temal oleks igavene elu. Olgem siis julged Jeesust kui teed oma ellu vastu võtma ja ma ei saa öelda, et see ei maksa ka meie jaoks midagi. Siiski maksab. See maksab selle, et me peaksime olema valmis loobuma oma teest. Ja selleks tuleb usaldada seda, mida Jeesus minu elus teeb ja mida ta õpetab. Selleks tuleb temaga suhelda nagu sõbraga. Rääkida talle, millega ma olen hädas. Mis on minu elu komistuskivid, kus ma vajan abi. Seda nimetatakse pattude tunnistamiseks. Aga sellest algab kõik. Jeesus ütleb: tulge minu juurde kõik, kes olete vaevatud ja koormatud ja mina annan teile hingamise. Matteuse 11:28. Esimesed sammud koos Jeesusega võivad olla ebakindlad. Ja ka edaspidi võib mõndagi ette tulla. Ka kukkumisi, komistamisi. Aga Jeesuse peale lootmine ei jäta häbisse. Mõndagi tuleb õppida, mõndagi tuleb ümber õppida. Teekond Jeesusega ei pruugi igal hetkel olla sugugi võidumarss, aga võidule see lõpuks ometi viib. Ja ma soovin südamest igale vaatajale, kuulajale, et Jeesus oleks sulle tee vabadusse. Et Jeesus oleks sulle tee hingamisse. Ja Jeesus oleks sulle tee lõpuks igavesse ellu. Koos temaga on kõik võimalik. Me palvetame. Hea Jumal, me tuleme sinu ette ja täname sind, et sina oled meile valmistanud Jeesuses erilise päästevahendi. Tee, mis viib või kes viib igavesse ellu. Jumal, ma tänan selle eest, et sina oled maksnud hinna, et meil oleks see tee olemas. Ma tänan, et sa oled taganud selle tee puhul töökindluse, et me saame selle kaudu sinu juurde.
Jumal, ma tänan, et see tee on eriline ja sobiv igaühe jaoks. Et see ulatub igaüheni meist. Ma tänan, et sa kutsud meid sellele teele, et sa tõesti tahad olla meiega koos sellel teel. Me täname sind Jeesuse Kristuse nimel. Amen.